Үтүө күнүнэн күндү Тэтим Саха радиотын истээччилэрэ, саха телевидениетын көрөөччүлэрэ, Тэтим чааһын айар дьон биэрии үлэтин саҕалыыр уонна эпиири ыытыахпыт режиссердар Екатерина Голикова, Николай Слепцов-Айдын уонна мин Саяна Никифорова. Бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин ускуустубатын үтүөлээх диэйэтэлэ, скульптор, худуоһунньук, ювелир Александр Владимирович Манжурьев. Үтүө күнүнэн. Здравствуйте. Махтаныым этэ бу биһиги биэриибитигэр кэлбиккэр, оннуттан кэпсэтиибитин саҕалыахха. Баһаста бэйэн тускунан кэпсээрэ, ханна төрөөбүккүнүй? Мин оту бэйэм Бүлүү оройуонун Халбаакы диэн дэриэбинэттэн төрүттээхпин. Онно төрөөбүтүм, улааппытым, оскуоланы бүтэрбитим. Онтон кынаттан таҕыстаам. Аха, ну эн айар куттаах дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтүҥ. Отун мин культура үлэһиттэрин дьиэ кэргэнигэр төрөөбүт төрөөбүтүм. Ону бу Араспаанньан Манжурьев диэн. Аха, бу туһунан кэпсиэҕин да. А, ити туох дии. Куруук ыйыталлар. Ити Манжурьев диэн фамилияны. Ити аҕам аҕам ийэтин фамилията. Араспаанньата. Хөп. Уонна мин ити төрөөбүт дойдуҥ иһин туһунан ыйыттахтарына хитиэн ыйыттыҥ дии Манжурьев диэн. Очо мин Үөһээ Бүлүүлэргэ көһөбүн сөп. Тоойутахха аҕам Үөһээ Бүлүү Нама. Билигин уонна мин бэйэм Үөһээ Бүлүү Намыгар эмиэ олоро сылдьыбыт дьиэннэн. Хаста олорбуппут, онно эмиэ бииргэ үөрэммит доҕоттордоохпун, онно улааппытым эмиэ. Олоҕум ханнык эрэ оҕо сааһым ханнык эрэ түгэннэр онно аастахтара дии. Оннук ону ол били эһэм фамилиятын диир буоллаам дьэ хос эһэм фамилиятын араспаанньатын ылбытым. Мондьуорай уус дииллэр этэ. Оннук онтон эбэм эбэм арай ким эбэм тугур метрикэтигэр былааны Манжурьева диэн илдьэр этэ. Оттон кыратык туохтаан биэрдэхтэрэ дии. Нууччалыы букванан. Ону Мондьуорай да диэн мин ити тоҕуһуон сылларга олоруппутум фамилиябын түннэрбитим. Уонна туохтан ол Мондьуорай да дэнэн кэбиһиэхпин сөп этэ буолла. Ити кэлин ханыыбын холобур. Оннук. Ону кини уус диэтиҥ дии. Киниттэн хаалыннаҕа буолуо дуу? Отут ханнык баҕар туохха буолуо дии. Дьиэ кэргэҥҥэ төрүттэригэр, өбүгэлэригэр уус дьоннор бааллар. Боотурдар да бааллар. Уйуттар да бааллар. Ата ити сахаларга оннук буолуо дии. Ийэбэр холобур ийэм өттүнэн ити Халбаакыга холобур туох улахан аҕа уустара диэннэр бааллар. Уонна Мироновтар диэннэр бааллар, Мөрүөннэр диэннэр. Ити икки аҕа ууһа буоллаа дии. Мөрүөннэриҥ буоллаҕына боотурдар. Холобур, онтон улахан уустарыҥ буоллаҕына культура, искусство өттүгэр сыһыаннаах дьоннортон ин биллэр оҕус дьоннор республикаҕа. Оннук. Онтон ол тоҕо боотурдар диир буоллахпына ол аҕа уустан икки геройа таххыбыттара. Миронов уонна Кондаков. Кондаков ийэтэ Миронова диэн. Оннук. Уонна өссө герой туга мэтээлэ суох киһи Николай Волков диэн баар. Гристактан бу кыайыы буолла диэн булаах көтөхтүбүт диэн биллэрбит киһи. Сэбиэскэй буойун. Оннук. Сөп. Ити ити кэпсээтэххин. Интэриэһинэй эбит. Ити ити уһун киэҥ баҕайы кэпсээн. Аха. Оттон дьэ бу скульптураҕа, ювелирнай үлэҕэ суолгун хайдах арыйбыккыный? Тухтан хаҕалаабыккын оҕо ааскыттан дуу хайдах этэй? Оҕо аастым ол. Син биирдэ. Оҕо оҕо сылдьан туохтуур этим. Тыһын уһанар этим. Бирдаан. Туох даҕаны холобур. Ити өттүгэр ийэм аҕам даҕаны холобур. Ото үксүн ийэм булла диэти. Юный художник диэн сурунааллар бааллар этэ былыр. Ол журналлары ити моделист-конструктор, юный техник диэн. Ону үчүгэй журналлар бааллар этэ. Олор урутан ону көрөн. Уонна били бэйэм ону-маны били массыына оҥоробун хайыбын, сэрии сэбин оҥоробун. Ытар да гынааччыбын, чарааһынай буолааччы. Онтон ол аҕам буоллаҕына туохтуур этэ. Аҕам эмиэ уһанар. Кини культура үлэһитэ буоллаҕа диит. Самодеятельнай композитор, Бүлүү народнай хорун төрүттээччитэ, салайааччыта. Аҕам буоллаҕына чеканкалыыр игин этэ. Уонна тимиргэ эмиэ туохтуур били кини өттүнэн өбүгэлэрэ төрүттэрэ эҥин тимиргэ этэ чугас дьоннор быһыылаах бары бииргэ төрөөбүттэрэ буолла баҕаларым иин тимир тимир дьоннор этэ бары оннук онон буоллаҕына ол аҕам өссө туох баҕайы мындыр баҕайы бэйэтэ туохтарын токуйдаан турар ити муусулар тимирдэр бааллар дии маннык хостоон таһаара оннугу иҥин урут ол эттуону сылларга дэриэбинэтигэр киллэрэн кэбиһэн табаарыстарын кэргэттэрэ булаҕа бу мөҕөллөрүү туох диэн ону маны токуйдааҥҥын туох эһиги бу туохтар били эһиги кэргэттэригэр этэр буоллахтара дии эһиги эмиэ маннык тугу оҥоруҥ диэн анньыҥнан эрэ били ылар буоллахтара дии урут оннук курдуктары штораны холобур били маннык быаннан тугунан туохтууру оҥорор этэ холобур итинник араас жалюзи курдук жалюзи курдук оттон уо маннык штору маннык аһыллар гына уонна туох кэлээскэни маннык туохтаабыта маннык үтэр гыммыта э кэлээскэ буолуо туох салаасканы оннук эмиэ уоҕата чолорго холобур уонна кэлин туохтаа ханаатахпа мууһунан оҥорооччу хаары били маннык хаары илитэн маны муусканан табалары иҥин туохтур десакка иҥин үлэлиир этэ то били музыкайын үөрэтэр быылаа уонна кочегардыыр этэ холобур дьонно мин бассамын бассар буоллаам дьэ ол муус оҥоһуктары иҥин оҥорорун өйдүүбүн онтон иҥин барыта ибээстэ ийэм буоллаҕына режиссер үөрэхтээх харабиик режиссер ити культпросветиккен бүтэрбиттэр ону аны туохтаах ол дэриэбинэбитигэр театрдаах им буолуо кыра оҕолору үөрэтэр ону куукулалары оҥорор холобур ону бэйэтэ оҥорор мин көмөлөһөбүн Тобу эйгэҕэ һырыттаҕын диэн олох ити эйгэҕэ уонна кулупка кулупка лааппыт киһи буоллаҕын кулуп сыанатын кэннин үчүгэйдик билэбин бырааһынньык буолла даҕаны дьоннорун уһуохтар бэйэҥ олоҕун аны гастроллуу баран аалыахтара холобур эмиэ бэйэҥ олороҕун үс балтылаахпын дии төрдүөн онно хаалабын дэбээбит билэрбитин оннорор буоллахпыт Бииргэ төрөөбүт түөккү дэн хоҕдох уол. Бииргэ төрөөбүт түөкпүт. Оттон уһуйааччыларын кимнээхтэрий? Ким эйигин үөрэппитэй? Уһуйааччылар оттон туох диэн бэйэм ити ин үөрэнэ сатыыр эбиппин эһин ыйыталаһан игин улахан уустартан игин хайдара ыйыталаһан игин ыйыталы ыйыттаран диэххэ дуу кылыдьы уустан игин ыйыттара сылдьыбыт оҕонньор ыарытыйар игин диэн хайдах туохтаабыттара аккаастаабыттара кимиэхэ худуоһунньук тоҕуону сыларга кими кытта билсиэхпин баҕарар этим Тимофей Степанов диэн ити живописец баар этэ өссө киниэхэ эмиэ туохтуу сылдьыбытым билсэ сылдьыбытым тиийэн оҕонньор туох этэ ну ыарытыйар этэ эмиэ туохтаах билсиэххэ хаалбыппыт ону итиннэ ити эргэ олох чугас баайыһыртаҕым дии туох эрэ эмиэ этэрэ буолуо маннык эбэтэр ити кэлин санаан көрдөхпүнэ бэйэм төрүттэрим даҕаны баҕар бэйэм төрүттэрим кинилэри чугаһаппатахтара буолуо диэмин эмиэ саныыбын ити булун сөп курдук атыннык эмиэ бараҥалыахха оннук тренер байыты кэлэн кэлин туохтаатахха толкуйдаатахха толкуйдаатахха араастаан манна уонна туох худуоһунньук худуоһунньук буоллаҕына хайын отон бэйэтин үлэтинэн дьэ аһыан таҥныан сөбүт диэн туохха билэн турардаахпын табаарыһым туга аҕата ол дэриэбинэбитигэр били Ленини иҥин оҥорооччулар били тугунан красканан оҥорор буоллахтара дьэ кэлэннэр командировкаҕа кэлээччилэр ону ол аҕам аах табаарыстар ол табаарыһа кэлэн Ширеп Даржиев диэн баар этэ бүрээт худуоһунньуга Бүлүүгэ олорбута 10 оҕолоох этилэр биэс кыыс биэс уол ол кини тахсан биһиэхэ олорон ол Ленин оҥорор буолла уруһуйдуур буолла онтон ол хас да хоммут онтон ол барарыгар буоллаҕына я маннык пачка хаччы биэрдэ ол дьоҥҥор биэрээр диэтэ мин ылбатым я хаантан үөрэппэтэх буоллахтара дьонтон хаан да хаччы ылбаахын туотааҕа буолуох сокуон ону ылбатаҕым онтон. Киһибин чэйдэттим, игин уонна атаардым. Онтон барбытын кэннэ көрбүтүм полкаалым маннык ылан хаччы ууран Онно эттэҕим дьүдьүм бар бу дядя Широв кэлэр хаччы хаалларан бар оо дьэ табаарыс Оннук онно ханыыр буоллаам художниктар эмиэ хаччы өлөрөллөр эбит дуу диэн иһин маннык туохтаан ылбытым Оннук онно ол үөрэнэ үөрэнэ барарга эмиэ чэ иһин спортивнайга чэ барыахпын хайда эрэ туох этим спортивнай буолуон этэ тустуунан дьарыктанар этим историческай буолуон сөп этэ чэ итиннэ мин туохтук киирэбин диэн хайдах диэххэ сөбүй улахан мэһэй уох киириэм дии сананар этим онтон художественнайга холобур наһаа туохтуур этим худуоһунньуктар диэн ола таҥара кэнниттэн бастакы дьоннор курдук саныыр этим оннук өйдөбүл хайдах эрэ хаалан хаалбыт этэ оннук онно то режиссер буолуохпун баҕарар этим киинэ режиссер да оператор да кинооператор диэн ол эмиэ туолбатах курдук но ол дьоммун барытын мин бу кэлин худуоһунньук буолан бараммын ити ити идэлэри барытын туттааччыбын туох баар ол баҕарбыт Араас хайысханы. Араас хайысханы барытын бу үлэбэр туттааччыбын туттан кэллим. Ото үөрэххэ туттарсаргар бастаан Бүлүү педучилищетыгар үөрэммит. Ханна? Нам педучилище. Нам. Аха. Нам педучилищета диэн оттон туохпа художественно-графическое отделение. Ити аатырбыт ити Саха сиригэр оттон икки училище бар буолла дии. Художественное училище уонна Намнааҕы художественно-графическое училище. Онно мин эмиэ туохха художественное училищеҕа Чэ ол ити санаабынан киирбэтэҕим хайдаҕар. Туох этэ наһаа туох баай диэммин. Наһаа маннык үөһү тутарым буолу баар. Онтон ол туохха нам училищетыгар алааска киирбитим. Онно армияттан кэлэ сылдьаммын били кэлин эмиэ санаан туохтаах оттуу баран оттуу барарбар ийэм килиэби суулаан ыыппыт этэ манна хаһыат. Ол онно маннык дополнительный туох диэн Намское педучилище диэн хуруллаайттар. Дополнительный набор диэн. Онно киирэн хаалбытым. Баран ыраазы киирбитим. Ото эмиэ мээнэҕэ буолбатах буолуо. Оннук буолуо. Уонна уолаттар деписип баар. Баар ол иһин ол били мөлтөхтүк торуһуйдаабытым иһин ылбыттара. Уонна туох этэ билигин тыыппалааҕым буолуо экзамен иннинэ маннык консультация биэрэллэр дии. Дьэ онно мин сразу өйдөөбүтүм элбэҕи. Ээ маннык уруһуйдууллар эбит дуу диэн тень получение диэбит курдук тээтиннэ. Холодный теплый оттеноктары диэн дьэ онно биирдэ биллэҕим дии. Онтон силистэннэҕэ дии барыта. Оттон аха. Уонна били оскуола артапына художественный туох баар этэ школа художественный класс оскуолабытыгар ону бэйэбин туох баатык ханнанар этим үчүгэйдик уруһуйдуубун миэхэ лепи гынар этим уонна пластилинынан ол пластилиммын дьэ кыылларын оҥоробун уонна лаахтыыбын уонна краскалыыр этим краска сыһыннын диэн грунтовкалыыр быһыым эбит ону ол художественный школаҕа үөрэммиттэр арай выставкалара буолла. Арай доо көрбүтүм били хатаан уруйдаабат дьоннорум да сүрдээн уруйдуур буолбуттар. Дьонно билбитим бу үөрэхтээх киһи диэн. Атын атыны көрдөрөр эбит диэн. Уччуолугур. Онтон кэнники буоллаҕына эн бу биллиилээх скульптор ювелирга үөрэнэ сылдьыбытыҥ дии Дашина Мдаковка. Аха, бу туһунан кэпсиэҕин да. Хайдах этэй? Туох диэн учууталлыы сылдьыбытым нам педучилищетын бүтэрэн баран. Онно эмиэ иһин куруһуктардаах этим этэ. Маска этэ ювелиркаҕа иҥин диэн. Ол гынан баран били училище таһыма иһин биир биллэр буоллаҕа дии. Мин буоллаҕына туохха били технологиятыгар иҥин үөрэниэхпин баҕарар этим тимиргэ. Ону ол дополнительный набор диэн эмиэ эмиэ дополнительный ити туохтаатым хаһыакка таххыбыт этэ ону дьэ туохтаама ол иннинэ Красноярскайга туттарсыахпын баҕарбытым уоппускам хаччытын биэрбэтэхтэр хатаан барбатаҕым онтон ол Улан Удэ киэнигэр манна художественное училище экзаменнары туттаран киирбитим икки миэстэ баар этэ икки миэстэҕэ киирбиппит Августина Еремеева диэн Сунтаарга кытта Яху художественное училищены бүтэрбиккэ кытта Оннук. Туттарсан киирэн хааллыбыт. Оннуттун туохтаатаҕым дьонно эмиэ. Көмүскэ тимиргэ үөрэниэхпин баҕарам дии халгыы. Кыра туохтаахпын бэйэм кыра үөрэхтээхпин училище үөрэҕигин диэн. Онтон ол үлэлээн Сыжибон Владимир Садумович диэн аатырбыт, бүрээт аатырбыт худуоһунньуга баар этэ. Тимир ууһа. Ити Жигжит Байысхалаанап диэн аан дойдуга аатырар оружейник баар бүрээт уола. Ол ол уол эмиэ учуутала. Ну, ону ол учууталга анаабыттары киниэ бардаам дии. Мастерскойга кэлбиппит оттон боростуой бу мастерской. Дьэ, уонна ол онно хаҕаламмыта барыта. Онтон ол учууталым туохтаан өссө бастаан кэлбиппэр хайаабыта. Дьэ туохха үөрэнэбин диэт тимиргэ үөрэнэбин, ювелиркаҕа үөрэнэбин иин диэтим. Ону кини туохтаата хайда дьээбэлээх паайа киһиэтэ. Ону хаатар биир табаарыһа кэлбит массыынатын нүөмэрин сүтэрбит. Ону массыына нүөмэрэ наада диэн били чеканщик буолла учуутал. Ону тимир илииһин миэхэ туттаран кэбистэ бу маннык оруобун оҥор диэн. Инньэ гынан массыына нүөмэрин оҥордум. Массыына нүөмэрин оҥордум, хара кыраасканан кырааскалаат, бөлтөттүм, кырааскалаатым дьэ маҕан хара кыраасканна уонна. Киһим кэлэн дьэ кырдьык туохтаата. Хайата, хайата тугу дьиннээҕин хайата диэн. Дьэ үөрдэҕим дьэ. Бу киһи ылар буолла быһыылаах. Онтон аны туох биэрдэ? Юбилейнай оҥоһуу оҥорон, филигрань оҥороҕун диэтэ. Тэмим филиграҥҥа үөрэниэхпин иһин баҕарабын диэтим. Ону да ким дьэ боробулуоха иҥин таттым иҥинэ үрүҥ көмүс биэрдэ хайаата боробулуоха таттым дьэ. Үлэ бөҕөтө буоллум. Ону боробулуохаларбын били эрийэ-эрийэбин маннык филигрань оҥоробун. Калия эҥин оҥордум. Хаҕалаат. Ону ону пайкалааргын наамай уулла турар, уулла турар. Дьэ уһуннук олохтуохтаат. Настырно олохтар. Хас да күнү быһынньыгынан муну оҥордум. Уулла турар олох. Туохата материалы диибинэ. Уну үрүҥ көмүскэ дулаханнык үлэлээбэтэх буоллаам. Көннөрү били аалааһын иҥин диэбит курдук. Онтон бүтэрдим. Бүтэрбитин кэннэ киһим эттэҕэ дии. Тугунан оҥорбуккун билэҕин дуо диэтэ. Ух диэтэ. Үрүҥ көмүс припойунан оҥотторбут эбит. Филиграни. Припой диэн ити үрүҥ көмүһү маннык силимниир туох материал. Ол аата буоллаҕына үрүҥ көмүстэн кини ууллар температурата намыһах буолар. Ону, ону биэрэн миигин сүрдээх үөрнээх киһи этэ. Онно онтон ол иһин элбэххэ үөрэннэҕим дии киниэхэ чеканка үөрэнним, туохха үөрэнним. Кини Строгановканы бүтэрбит киһи этэ. Онтон ол туоххар чеканка үөрэнним, филигранҥа үөрэнним, ювелиркаҕа, кузнечныйга быһах оҥоробут аны, бүрээскэ быһахтары. Уу, олох сүүнэн оҥорбуппут. Онтон киһим туохтаатыгы дьэ хаалбыта. Ол бириэмэҕэ аны ыллаана ким Дашином Докопчин эрэ эдэр уол кэллэ туохха. Миигиттэн үс сыл аҕа. Туохха академия бүтэр кэллэ. Преподынан ону скульптураны биэрэр буолла. Ону скульптураны кини иннигэр буоллаҕына академик Васильев үөрэппитэ. Геннадий Георгиевич Васильев диэн аатырбыт скульптор, народный художник, РСФСР народный художник. Киниэхэ үөрэнэр. Онтон кини кэнниттэн Дашин Мундуков кэллэ. Дьэ, уһуннук үлэлээбэтэ. Үс хас ый үлэлээтэ быһыылаах. Уонна киниэхэ буоллаҕына ол көмөлөһөөччүнэн Максим Доржиев диэн Бүлүү уола. Били Доржиев Широв диэн били кэпсээбитим дии худуоһунньук ол төрөппүт уола. Арай киниэхэ көмөлөһө сылдьар эбит. Инньэ гынан миэхэ ол били үлэлээн бүтэригэр миигин илдьэ баран хаалбыта бэйэтэ. Инньэ гынан ол Намдуковка бэйэтигэр дьиэтигэр олорон үлэлээбит. Куорат куорат таһыгар дьиэлээх этэ. Зверосовхоз диэн оройуон баар этэ. Онно китайстаах дьиэлээх, мастерскойдаах, кыра баҕайы мастерскойдаах. Дьэ, онно ити бастакы үлэлэри оҥорбуппут. Ол үлэлэр манна кэлэннэр били выставкаҕа турбуттара. Турбуттара. Турбуттара ону хайдаары туох долгутуулаах вообще миэхэ. Туох интэриэһинэй баҕайы. Хас сыл буолан баран диэ. Холобур, бу хаһыс сыллаахха этэй барыта? Ити 2000 сыл иннинэ. 2000 сыл иннинэ. Тоҕуону сыллар диэх. Бүтэһиктэр. Билигин биһиги кылгас угуйукка барыахпыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Биһи студиябытыгар Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх диэйэтэлэ, худуоһунньук, ювелир скульптор Александр Манжурьев ыалдьыттыы олорор. Саҥа холбоммут истээччилэргэ, көрөөччүлэргэ үтүө күн буолуохтун. Эһиги айар дьон биэриини истэҕит, көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриибит ыалдьыта Саха Республикатын ускуствотын үтүөлээх диэйэтэлэ, скульптор, худуоһунньук, ювелир Александр Владимирович Манжурьев. Ханатан эдэбин биһиги быһа биэриигэ үлэлиибит, онон ыалдьыппытыгар интэриэһиргиир ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Нүөмэрбит уларыйбат 32 00 66 32 11 66. Александр Владимирович кэпсэтиибитин салгыахха, бу үлэлэргэр аны көһүөххэ. Аха, бу эн үлэҕэр чаастатык скифтар көстөллөр дии. Аха, бу туһунан баһаста кэпсиэҕин да, тоҕо чуолаан бу образтары үлэлэҕэр үлэҕэр хоһуйаҕыный? Туох буолуо? Скиптэргэ тун улуу омуктарга кыра омуктар үчүгэй ыһаатыыр буоллахпыт дии куруук. Холобур. Оннук курдук оттон скифтэр ити хотугу скифтэрин саакилар дииллэр. Сааки диэн аны тылбытыгар омукпут аатыгар даҕаны хайдар чугас курдук дии. Саха сааки диэн. Оннук курдук буолуо уонна эмиэ оттон оҕордахпыттан буолуо. Ийэм ол ийэм библиотекардыы ыртаан библиотека кинигэтэ барыта миэнэ этэ. Онно ити араас наскальнай уруһуйдар игин туохтар пиктограммалар туохтар буллуннар. Ити ленские писаницы игин. Дьэ ол уруйдуктан уруйдуур этим. Ону хайдары чэ киирэн хаалбытым. Мин кими көссөрбөр, намдугу көссөрбөр им бэйэм хайдар туохтаах этим. Бэйэм көрүүлээх этим. Хайдар уонна били биир сиртэн ол ороскуопка оҥорорбут оҥорор буоламмыт хайдары онно чугас баатык кини туохтаабытын көрбүтүм. Тирээнэй баайыта. Оннук ол иһин тугум скиптер, сакилар, гуннар кинилэрэ. Те олох чугастар миэхэ. Ити ити темаҕа. Отон эмиэ туохтуур ба төрүттэргин өбүгэлэргин көрдөөн туох тугунан биһиэхэ чугастарый диэн. Ону ити маннык үөрэтэн оҥорон бардаххына барыта хайдах тахсан кэлэр курдук. Ол тугугар тиийэ курдук. Маннык туохтары оҥороллор дьэ холобур ритуал диэххэ дуу. Ол ол онтуйдара да холобур үрдэҕин хаха кини майгыннардар. Оннук. Отон материаллара үксэ туохтан оҥороҕунуй? Материал кыһыл көмүс, үрүҥ көмүс, бронза. Ити основной үс буолу. Тугуна таас буоллаҕа дии, күндү таас. Онно туох поделочнай таастарынан эмиэ үрдээн туттабына. Туох ити араас өҥнөөх таастар бааллар. Тугу кытта боростуой өстүөкүлэни кытта туттабын. Оны комбинируйдуу атыбын. Билин материал ыаната ыарахан буолар. Билигин билигин вообще тохтоото диэххэ. Үрүҥ көмүс, кыһыл көмүс тохтоото. Материалын үрдүү туруп ыаната. Оннук курдук. Оттон хас биирдии бу айар киһи туспа буочардаах буоллаҕа дии. Худуоһунньук, скульптор, ювелир. Ону бу эн биир ньыман омуннааһын диэн дии. А, бэйэм омуннаах киһибин. Ону бу омунна омун ньыматынан тугу көрдөрүөххүн баҕараҕыный? Киһи туохтуур. Чэ, араастаан иннэ худуоһунньук туохтуур диэх холобур. Кини туох уустук эмиэ били куһаҕанын эмиэ тахсыахха сөп. Дьон ордук били куһаҕаны тугу көрдөрдөххүнэ маннык түргэнник туохтуур дии ылар дии холобур дии уонна маннык бэйэ-бэйэлэрин маннык туохтаан бараллар кэпсэтэн манна нууччалыы обсуждайдаан бараллар дии холобур онтон эн худуоһунньук эн үлэҕин эмиэ оннук буоллаҕа диэн оҥорбуккун дьон эргэ ырытыахтаах буоллаҕа дии токуйдуохтаах холобур ол иһин буолуо оттон ол туохха үлэлэрбэр кырдык туохтаан биэрэбин этэ дьоммун даҕаны холобур дьоммун били илиилэрин атахтарын кыратык уһатан кылгатан биэрэбин онно кини ордук туох буолар ити академическай диэн биир школабыт академическай школа диэн холобур основабыт буолла диэти холобур музыкаҕа хэттэн уута курдук ол сокуон холобур итин тэйэн тахсыа уохтааххын таҕыстаххына. Атын оҕус буолар. Онтон кытайдарын киэнэ клавиша хара клавиатураны оонньоотоххо любойду маннык тыаһаттаххына кытай музыката тахан кэлэр дии хара клавишаны баттаатаххына ити атын өйдөттө холобур оннук курдук эмиэ туохха эмиэ искусствоҕа эмиэ ол пентатоника диэн холобур онтон туохха бол искусствоҕа буоллаҕына бэйэҥ академизмтан таххар миэхэ не интересно диир курдук холобур портрет оҥоробун холобур дии Онтон эн мин кимтэн туохтуур этим ити? Василий Васильевич Бочкарев оҥоруктарыттан. Евгения Николаевна. Ити скульптордар буоллаҕына бэйэлэрэ хайдара туох буолааччылар. Үлэлэригэр буоллаҕына маннык как будто стилизованный курдук маннык тугу көрдөххүнэ. Бу киһи портрета эмиэ да стилизованный курдук, ол гынан портретнай туга көрүҥэ дии, көстүүтэ тэбистэн холобур хаартыската. Ол гынан кини маннык стилизацияны туттар. Арыйатын хоҕус, эбэтэр бэйэтин буочарынан оҥорбуттуга. Ону киһи дар академическай диэхин эмиэ дар туттуна курдук, уга эмиэ характера баар курдук холобур. Ити хаамай туох буолу. Туга диэххэ хөбү маннык таһым таһымнара үрдүгэ бэп буллаа оннук тохтур. Онтон мин буоллаҕына уларый тугун туох диэххэ сөбүй творческай диэххэ сөбүтэ дуу айымньы буолар буоллаа дии айымньы оҥорон дьону оҕо оҕо сылдьан холобур оҕо киһи холобур бу үлэҕин ааһан иһэн кып-кыратык көрөн ааһан баран санаата уларыйан хаалыан сөбө тугу били үүнүү бэриллии сылдьыбыт оҕоҥ холобур эй маннык гыныллыбат эбит диэн искусство күүһэ онно сытар буоллаа дии Биһиэхэ холобур туох оҕуса бу ханна оройуонун эппэппин центрга холобур кулууп туппуттар холобур. Аллараа этээстэрэ наһаа үчүгэй олох галерея оҥорбуттар. Уонна чэ биир-икки выставка буолбута. Онтон ол туох дии санаата тойоттор былаан ыланнар бу туга суох эбит наһаа хаччыны ирдиир эбит холобур уонна туһата суох курдук холобур худуоһунньуктар кэлэн выставкалыыр буоллахтара дии Александр Владимирович биһиэхэ ыйытыы киирдэ аһаар иэллэр үтүө күнүнэн истэбит Дорооболорун Дорообо Бобровскай Малайская диэн кей Александрта ыытабын оттон си Бурятияҕа үөрэммикки ото буряттары истэрин тахсан олох бодоруста биллэҕэ дии. Буряттар ити искусствоҕа олус улахан сыһыаннаах дьоннор ээ. То есть кинилэр балериналара диэн, иҥиннэрэ диэн, ырыаһыттара диэн олох улахан аан дойдуга биллэр дьоннор. Аны туран Ити тугунан үрүҥ көмүһүнэн буряттартан ордук тугу буряттары баһыйар скульптордар, маастардар бука аҕыйахтара буолуо диэн ааҕан турабын кинигэҕэ. Кырдьык даҕаны оннук дуу буряттартан улахан скульптураҕа иһинник ювелирдэр даҕаны элбэхтэрэ диэн ыйытабын. Ыйытыын иһин махтанабыт. Аха. Туох диэн буолла? Бурятия биһэ чугас буолла дии. Мин усайынан туох диэхинэ Биир табаарыһым буоллаҕына Монголия баран кэлбитэ. Худуоһунньук, биллэр худуоһунньук. Ол кэлэн баран, уу, төрүттэрбин монголлар эбит диэбитэ. Худуоһунньук живописец, улахан биллэр худуоһунньук. Ону буолан дьэ биллиҥ да диибин. Ону буолан биһии буолан туохтарга түүр омуктарга ыстабыт дии холобур. Түүр омуктар буоллаҕына аны туохтара итэҕэллэрэ атын. Исламизация баран хаалбыт. Наһаа күүскэ. Аны буоллаҕына биһиги тылбытын түүр тылын үөрэтээччи учуонайдар үөрэппиттэрэ саха тылын. Уонна биһиги тылбытыгар наһаа элбэх аныгы түүр омук тылын биэрбиттэрэ. Биһиги да биэрбиппит холобур. Турактарга дии холобур. Ол иһин буоллаҕына биһиги хайдах ити монголлары хари туохтуубута аймахтарбыт буотах диибит. Онтон ис иһэ киирдэххэ холобур монголлар бүрээттэр биһиэхэ наһаа чугастар олох. Олор биир омуктарбыт. Итини биһиэхэ да билиммэппит. Биһи түрдэрбит диэбит тоҕо. Ону туох мин аны хайаабытым армияҕа эмиэ туох хайдьыбытым. Бурятия сылдьыбытым. Монголия границатыгар кээхтээҕин улуспалаабытым, Улан-Удэ дивизионка улуспалаабытым. Онон иһин билэр омуктар. Сүрдээх туохтар, хваткайдар. Маннык туттулар даҕаны ыыппаттар олох омуктар. Уонна ол ювелир көттүөр наһаа күүстээхтэр. Кинилэргэ оннооҕор туох бу улахан үлэттэн чугас буоллаҕына деревня мастеров диэн баар. Аҥардас ювелирдэр олорор деревнялар. Биһиэхэ холобур. Биһи ювелирдэрбит таҕыйаатылар холобур. Бары билигин тарҕанан дии бу балаһыанньаларынан холобур. Ювелирканы тупа хааллыбыт олох аҕалар. Онно курдук эмиэ тугун агранканы эмиэ куттараҥ истибит. Оттон өссө биир хаамай биллэр үлэн, ото үлэлэртэн биирдэстэрэ иэнэ Аан Алахчын Хотун диэн илин кэбиһэр. Аха, ну бу устуоруйата эмиэ уратылаах. Бу туһунан баһаста кэпсиигин да идеята хайдах кэлбитэй? Тугутун эмиэ уруккуттан оҥоруохпун баҕарар этим. Итинник эмиэ чугас баҕайы сылдьыбыта сылдьыбыта иһин уруһуйдаан быраҕаттаан иһин көрөр этим. Онтон аа-дьуо оҥорон барбытым. Ити туох диэн баар. Украинаҕа Толстой могила диэн сиргэ туох скифскэй пектораль булбуттара. Кырдьыы. Ону көрө-көрөбүн олох мин туох бу кырдьыы олох маннык биһиэхэ сахаларга чугас диэн саныыр этим уруккуттан. Ону скифтэр наһаа элбэх маннык пекторали ити гривна эҥин диэн кырдьыы холобур үрдээн тутталлар этэ. Ону мин ити бу бэйэм үлэбэр буоллаҕына үс үс илин кэбиһэр кылдьыытын киллэрбитим. Ол эбэтэр маннык эриллибит ити баар дии эриллибит маннык витой диэн. Уонна буоллаҕына петлеобразный диэн маннык туора от маннык эргийэн кэлэр баар дии. Уонна буоллаҕына пластинчатый диэн. Ити үс тугуламмын холбооммун илин кэбиһэр. Аны мин туохха оҥорботох буоллаҕым дьэ. Дьахтарга анаан оҥорботоҕум мин буоллаҕына туохха аан алахчыҥҥа анаатаҕым бу. Онон барытын киллэрбитим итиннэ. Бу таҥаралартан, айыылартан хаалаан аллараа дойдуга дии. Биһиэхэ ыйытыы киирдэ. Истээччибит эрийэр үтүө күнүнэн. Алло, үтүө күнүнэн. Дорообо. Дьокуускайтан Владимир Лонатов. Мин тугуйдаар гынабын. Ити эн ханаар хайда хахалар кирии мукпут да олохтоо мукпут да. Мин ханаабар олохтоо мукпут диэханыбын. Манна сүөһүбүт асып барда турдаары на месте. Онтон бу уолаттар боотурдар игин аан дойдуну бартын кэрийдэхтэр эрэ. Онно ааттарын хааллара, дьахтар аалынан сүгүннэрин аҕалан кэргэннэрин хайаан игин манна бу куура эн ханаар хайда Аха, тубу ыйытыыбыт атын хоҕус дии. Оту боллун хитинне холбуохха хөп. Сөп. Ону буллан туох диэн. Биһиги буллаҕына туох кэлии омукпут туу кэлии бити олу туох боппурус сөп. Били якут дэнэбит туу саха дэнэбит туу эми хайдаары дьиктабай боппурустар үскүүр булуллар кэлин. Итэҕэл итэҕэл дьиэтин оҥоруохха дииллэр. Когда как биһиэхэ туох олоҥхо дьиэтэ тутулла турар дии. Итэҕэл дьиэтэ буолбатах да олоҥхо дьиэтэ. Олоҥхо дыбарыаһа. Олоҥхо буоллаҕына биһиги итэҕэлбит. Олоҥхоҕо буоллаҕына барыта сурулла сылдьар. Биһиги хайдах бу билиҥҥи балаһыанньа эмиэ сурулла сылдьар олоҥхоҕо. Ону үөрэтиэхпитин наада уонна хайдах ол бу балаһыанньаттан босхолонорбутун ол онтон олоҥхоттон ылыахпытын наада. Биһиги буоллаҕына саха омуга айылҕаҕа сүгүрүйэр дьоннорбут дии уокка, ойуурга, тыаҕа, байанайга да күөх боллоххо. Онтон буоллаҕына биһиги мин санаабар сөп итини туох-туохтара холобур туох да диэбэттэр буолуттум миэхэ этэр буоллахтарына эттиннэр биһиги буоллаҕына биһигини биир дьиэҕэ симтэхтэринэ араата оччото суох буолар. Биир дьиэҕэ симиллимит дьону халыйар боростуой оҕус буолар. Онон буоллаҕына эмиэ холобур бу олоҥхо дьиэтэ тутулла турара улахан итэҕэл дьиэтэ тутулла турар. Олох көрүҥүнэн да улахан эбит дии. Аттынааҕы туох атын атын таҥаралар дьиэлэриттэн быдан улахан. Итиннэ биһи киэн туттуохтаахпыт. Уонна биһи халайааччыларбыт маннык манныкка тиийбиттэрэ дии. Үчүгэйдик. Уонна онтон ол төрүттэргэ тиийдэххэ буоллаҕына туох отон биир барбытыгар тоҥус хаана баар. Тоҥус тоҥустар чахчы хаха иһиригэр Бу коренной омук диэн этэллэр дии холобур. Онтон дьэкидьик биһиэхэ да монгол да хаана баар, түүр да хаана баар. Онтон саха буолан биһи манна үөскээтэхпит. Саха омук дии. Ону биһи хайдаары туох дии саныыбыт. Ити олох чугас аа дьигинэ. Аа оннук ыраах буолбатах. Уонна ол биһи биһи хос-хос эһэлэрбитин ити өбүгэлэрбитин дии холобур сэттис көлүөнэ тохсус көлүөнэ ол кэнниттэн билбэппит а туох-туох биһиэхэ буолбут. Биһиги билигин кылгас тохтобулга барыахпыт угуйукка студиябытыгар Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх диэтэлэ, скульптор, худуоһунньук, ювелир Александр Владимирович Манжурьев ыалдьыттыы олорор. Биһигини кытта тэҥҥэ буолуҥ, көрсүөхпүт. Өссө төгүл үтүө күнүнэн буолуохтун күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит, айар дьон биэриини көрөҕүт истэҕит. Бүгүҥҥү биэриибит ыалдьыта Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх диэтэлэ, скульптор, худуоһунньук, ювелир Александр Владимирович Манжурьев. Аха, уоннаттан айар үлэҥ туһунан кэпсэтэ олоробут. Онно дьэ бу эн өссө араас экспедицияларга сылдьаҕын, айаннарга сылдьаҕын дии. Аха, бу туһунан баһаста кэпсиэҕин да, баҕар туох эрэ интэриэһинэй чахчылары булан ылбытым буолуо дуу, эбэтэр бу үлэҕэр туһаммытым буолуо хоһуйаҥҥын. Эн туох диэн оҕустук эттиҥ били археологическай раскопкаларга сылдьар киһи көрдүҥ дии. Онну булбатах. Ити туох оҕус маннык проекттар баар буолаллар дии холобур. Туох диэҥҥэ сылдьыбыппыт холобур. Казахстаҥҥа ити Александр Данилов, Егор Романов буоламмыт Тенгрианскай конференциятыгар бара сылдьыбыппыт. Онно бараммыт тимир уһаарыытын көрдөрбүппүт. Ону холобур онно биһи бэйэбит эмиэ тугу ылар буоллахпыт дии бу ырыыбытыттан казахтар даҕаны ылаллар холобур. Бу улуу омуктар буолла эмиэ улуу омуктар бу дэнэр улуу омуктар буоллахтара дии бэйэлэрэ холобур биһи тиийбиппитигэр даҕаны хайдары туох уустар этэ. Хайдары үөһэттэн арый көрөр курдук этилэр. Онтон биһиги истэбит Телефон кэллэ биһиэхэ истээччи тэрийэр. Үтүө күнүнэн истэбит. Үтүө күнүнэн. Аты мин истэ олоробун бу эһи кэпсэтиибитин наһаа интэриэһинэй кэпсэтии буолан кыттыһаары гынабын. Хараттан Харитонов. Мин ити Александры кытта 100% биир сөбүлэһэбин. Биһи итэҕэлбит олоҥхо. Ол гынан баран дьэ бу олоҥхонон биһи балачча уһуннук дьарыктанныбыт да ону олох өйдүү иликпит этэ. Мин олоҥхону оттон эмиэ дьарыктанабын бэйэм краеведпын уонна ити олоҥхо ааллык маһын олоҥхоҕо тиллибитинэн оҥоро сатыыбын. Элбэҕи оҥордум. Скульптурнай үлэлэр маһа. Ити биһитим ааллык маһы өйдүү иликпитинэ биһи олоҥхону вообще өйдүөхпүт тоҕо диэн мин өйдөбүллээхпин. Онон скульптор киһи итиннэ туох диэн санаалааххыный? Уонна оттон мин ити оҥорбут үлэлэрбин эйиэхэ көрдөрүүм этэ, миэнэ таһыма кыра остуолу гынан баран биһи маннык өйдөбүллээх биир өйдөбүллээх дьон кыттыһан, өйдүүн-санаалыын кыттыһан Кыттыстахпытына эрэ биһи тугу эрэ культурабытын чөл хаалларыахпыт диэҕинэбин. Сэтинньик. Эрийбиккэр махтал. Ити туох оту махтал. Махтанабын ити тылларга холобур. Уонна туох успа кырдьык. Олоҥхо олоҥхо диэбит биһи олоҥхону олох туох курдук өйдүүбүт. Били оҕону оҕону үөрэтэбит диибит, ол оҕо буоллаҕына киирэн кэлэр биһиэхэ уонна олоҥхолоон барар дии. Уонна биһиги кинини үс күнү быһа истиэхпит суоҕа. Ити ыһыахха даҕаны олоҥхо күрэҕэр дии. Аҕыйах час час иҥин истэллэр жюрилар холобур. Онно киһи тугу да быһаарбата. Онтон Аал Лук мас диэн оттон туох бар бу киһи эмиэ киһи тугуттан турар буолуо дии бу тоноҕостоттон турар дии холобур ол курдук буолуо Аал Лук мас. Аал Лук маска барыта баар буолла ити туох курдук. Онтон бу олоҥхо олоҥхо дьиэтигэр буоллаҕына ити театрдар туохтар киириэхтэрэ дии холобур. Театр ити хас да театр холобур киирдэҕинэ бии. Дьоммуту эһэргэбитин үөрэтэрбит, оҕолорбутун үөрэтэрбитигэр улахан кылаап. Биһи биһи итэҕэл билиҥҥитин өтөрбө театрынан бу киинэнэн көрдөрүөхтээхпит, тиэрдиэхтээхпит дии. Онто улаханныы буоллаҕына мин санаабар өссө арыый бу аныгы ыччаттар, оҕолор игин атыннык кинилэр көрөллөр. Олох атыннык. Ону ити олох атыннык көрдөрүөххэ наада кинилэргэ олоҥхону. Ол эбэтэр мин билиҥҥи киһи холобур киирэн ол эн балаҕаҥҥар дьиэҕэ киирэн олоҥхолоон бардаҕына холобур мин мин санаабар буоллаҕына олоҥхону мин үүтээҥҥэ сытан дьэ олоҥхону истиэм этэ. Дьэ онно миэхэ төбө араас элбэх барыта киириэ этэ. Ким да мэһэйдээбэт туох да массыына төлөпүөн суох сиригэр. Онно мин олоҥхону истиэм этэ холобур. Ыйытыы киирдэ. Үтүө күнүнэн истэбит. Алло. Алло. Дорооболорун. Дорообо саҥарабын да? Аһай. Эфиргэ иһиллэҕин. Аа дорооболорун. Дьэ бу туохха бу итэҕэлгэ этээри гынабын. Итэҕэл диэн оттон биһиги язычниктар буоллахпыт дии. Аны билигин ити онно-маны таҥара дьиэлэринэн иҥин онон-манан буккуйаллар дигинэн биһи буоллаҕына былыр-былыргыттан манна олохтоох омуктарбыт, ол били тоҥустарбыт, тутуохтарбыт хааннара биһиэхэ баарынан баар. Ол гынан баран биһи сахалар былыр-былыргыттан манна кимтэн даҕаны туохта биһиэхэ майгынныыр ити тубииннэр бааллар. Ол онно-манна казахтар эҥиннэ биһиэхэ ити монголлар эҥиннэ туох да сыһыана суох омуктар дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ биһи язычниктарбыт биһи онно маннык ол үөһээ таҥараҕа туохха эҥинэ били сахалар былыр этэллэр этэ. О дьэ бу киэмиэ тугура дьэ туохтаары гынна ууну таһыйаары гынна халлаан диэки көрдө диэн. Анан була биһи итини итиннээн туох үлэни оҥоруоххун сөбүй? Итини итини бу итэҕэл итэҕэл дьиэтэ диэн олох туспа туохтаан оригиналлаан бу үчүгэй баҕайытык итэҕэл дьиэтин оҥорон биһиги онно маннык арчы дьиэтин иҥин диэн дьоно албыннаабакка олоҥхо дьиэтинэн иҥин туохтаабакка бэйэлэрэ туспа суоллаах-иистээх дьоннор буолла. Биһиги итэҕэл дьиэтэ диэн олох бэйэбитигэр язычниктар туох эрэ туохтаахпыт, итэҕэл, итэҕэл дьиэлээх буолуохтаахпыт. Ону токкуйдуохха наада. Оччоҕуна эрэ биһи билигин туох аныгыскы кэлэр көлүөнэбитигэр үчүгэй, туох доруобай дьоннору уонна сымыйалаабат, албыннаабат дьоннору ол үһүс халлааҥҥа оннук дьөһөгөй оҕото баар, иккис халлааҥҥа туох оҕото баар дии дьон туохтаабакка Биһиги аллараттан бу сиртэн тутулуктаахпыт диэн ону туккуйдаан үчүгэй баҕайытык итинээн дьэ оригиналлааҥҥын оҥор эрэ туохтар этэ. Махтал санааҕын иһиттибит. Аһааттан аһа кэпсэтиибитин алгыы барыахха. Аһа буттан айар үлэҕэр төннүөххэ. Бу Далан айымньытынан эн үлэлэриҥ өссө бааллар диэ. Аха, бу туруоруутугар, Саха театр туруоруутугар аха. Бу туһунан баһаалыста сиһилии кэпсиэҕиҥ дуо? Далан тулаайах оҕотун диэх. Тулаайах оҕотун. Түмүн өсө иһин, ото иһин обургу оҕотун дьэ. Туохха ырытта. Оҕолааҕара диэн бар булла дьэ. Чулурга. Онно ааҕан. Ото аҕам ааҕар этэ. Аҕам трактористыыр этэ туохха. Ылтуол ааҕарыгар. Онно киэһэ били чүмэчи уотугар талан тулаайах оҕотун ааҕар этэ. Ол ону биир үрдээх буолла оччолорго. Ити ким диэн киинэ бар дикэлин Акапали ака ким диэн этэй? Били ким оонньуура? Ака Аты киинэ баара. Аа, сөп. Ити омуктар киинэлэрэ бар дии. Ака Каблипсус диэн дии киинэ. Ити ити курдук холобур омуктар холобур үрдээх Ону били кыргыһыылара эҥин туохтара наһаа маннык туох баай уол киһиэхэ дии. Ити боотурдар холобур киирсиилэрэ ол биһиэхэ наһаа туох баай буолла дии. Биһиэхэ хагаларга эмиэ боотурдар бааллар, биһиэхэ хагаларга буойуннар иин бааллар диэн. Ол тулай ол барыта киирсии буолла дии вот олох. Хааланыаҕыттан бүтүөр дылы холобур. Ол иһин хайдары биһи оҕо ханаабытыгар туох баайта. Онтон били ким Руслан Тарковскай оҥоруохха диэн эппитигэр мин ону ханаабытым барыта охсуу барыта туох онно хайдах ону хайыбытый диэн. Ону кимин Руслан Тарковскайтан мен ханааба кыйда дьэ холобур. Үлэлэрбин туһанан холобур. Кини холобур оннук туох буолбата холобур испиктээкил бит. Холобура, чоҕуна эн үлэлэргинэн Мин үлэлэрим мин үлэлэрим ити хамсаан киирэн бардылар. Ити бу Нюрбачаан Нюрбачаан буолла, ити бу даҕачча буолла, ити үлэлэрим бара холобур инна хамсыы сылдьаллар. Ити күлүмэнинэн оонньооччу монноҕор биэс буолан хаалбыттар били оҕолор. Нюрбачаан били табаарыстара оҕолору били тахханнар били маннык боробулуоханы уот төбөтүгэр уоттаах уонна маннык туохтааннар. Инна худуоһунньуктар үлэлээбиттэр холобур. Ну, олус интэриэһинэй баҕайыта холобур ити театр худуоһунньуктарын кытта үлэлиир. Биһиэхэ истээччибит эрийэр үтүө күнүнэн истэбит. Үтүө күнүнэн. Дорообо. Мин ити бу куораттан Савин эрийдим. Александрга Мунзуровка вопростаахпын. Аһаа, истэбит. Кини Алтайынан, Алтайынан, Бурятиянан Тывана сылдьыбыта дуу уонна иннэ мин Кызылга уонна туохха Алтай уонна Алтайга сахпына туох ювелир уолаттар выставкалар сырыттахпына кинини ахталлар этэ. Бу Манжуров Александр биһитин үөрэппитэ диэннэр киэн тутталлар. Алыс үчүгэй. 5 сыл 5 сылы быһа үөрэнэн манна баран баран антах выставка туран си байлалар дьахтар аны ити ыйтары Александр төһө элбэх киһини үөрэппитэ буолла ити үөрэппитэ буолла. Махтал ыйытыың иһин Александр Владимирович. То ити сирдэринэн сылдьан выставка бөҕөтүн оҥорбутум. Кызылга оннооҕор саха худуоһунньуктара бүтэһик сырыыларын кэнниттэн чордун сыл буолан баран тиийбитим. Хөп уонна онно үөрэнээччибин кытта үчүгэй баайы выставка оҥорбуппут. Урааҥхай уус ким диэний? Умнан кэбистим. Хөп да Урааҥхай уус диэн ааттаах туох выставка арыйбыппыта. Ну уонна ол выставканы өссө салгыы били маннык хамсыырын курдук ол кэнниттэн Алтайга барыахтаах этибит, онтон чэ Дагестаҥҥа тиийэ барыахтаах этибит, онтон вот ити тохтоон хаалбыта. Оннук ону туох ото үөрэнээччилэр туох уустар билиҥҥилэр арый туох уустар арый атыттар билигин кинилэр оҕолор буоллаҕына үөрэхтэрин бүтэрдэхтэринэ били биһиги уже ити бренд диэн тыл кэллэ дии би брендмытын оҥостубут диэннэр холобур эйиэхэ улаханнык туохтаабаттар хайдах диэххэ маннык сибээс суох туохтары кытта арый аҕа саастаах кииннэр үөрэнэн бүттүлэр биһиги билэбит диэн холобур биһиги урут оннук буолбатах буоллаа дии биһиги олох хаастаах дьоннор хаҥаларын истэн дии кинилэр сүбэлэрин ылан билигин онно арый туох ыйыталаһааччы баар уонна сразу туохтууллар холобур хаччытын туохтууллар ыйыталлар сразу Хуох эһиги миэн төптөрүтүн миэн хаччы төлүөхтээххин диибин. Онно оннук кыра эмиэ туох баай күлүүлээх баа просто үөскүүллэр. А так вот иһин үөрэнэллэр кэлэннэр биирдэ эмит туохтууллар. Но тугун тимириҥ уонна тугун ювелирное искусство буолла туох баай. Кини маннык ааһан иһэр киһини билиммэт. Онно эн олоххунан наада. Оччоҕуна биирдэ тимир эйиэхэ бэйэтин туохтарын көрдөрөр. Кистэлэҥнэри иэнигин арыйар. Так маннык ааһан иһэҥҥинэн вот ханнык баар идэҕэ оннук буолуо дии. Ааһан проходящий не пройдет. Оннук. То бэриниилээх буолуохха наада буоллаҕа дии. Бэриниилээх буолуохха наада. Уонна оттон бэйэҕин сиэртибэлиэххин наада үөрэнэр буоллахха чахчы үөрэнэбин диэн эн бэйэҥ санааҕын этэ туруохтааххын үөрэнэр буоллахха эн кини иһигэр киирэн хаалыахтаах. Эн кинигэ кулууп буолуохтаах ханначчыт. Оннук буолар киһи баара буолуо да. Баар буолуохта кэллиннэ. Кинилэри үөрэтиэм этэ. Раз туохтарга бэйэм искусствобар даҕаны тимириаларга даҕаны диэн. Оттон бу тус бэйэҥ айымньыларгынан, үлэлэргинэн дьоҥҥо-сэргэҕэ тугу этиэххин баҕараҕыный? Оттон били туох курдук эмиэ бастатан туран туох буолар аата кыра омуктар буоллахпыт дии. Кыра омук куруук били бэйэтин сэнэнэр оҕус дии хайдах эрэ. Ону биһи маннык эмиэ омуктар баарбыт диэн атын улахан омуктарга көрдөрөн. Бир казахтарга кэпсээбитим дьэ хайдах курдук көстүбүттэр арый үөһэттэн көрөллөр этэ. Онтон биир тимирбитин уһаарбыппытын кэннэ олох оннук илиилэригэр олох тутаһыччыбыттар. Оннук уларыйан хаалаллар. Атыттар армия да буоллун дии. Армия биир хаха баар буолла даҕаны эн казахтар иҥин барыларын халайан киирэн бараан. Билигинэн көрүүгүнэн. Картаны да билэриҥ. Ол ата оскуолаҕа уруут үчүгэйдик үөрэтэллэрэ буолуо илиһин оннук буолуо. Арый начитанная ин үөрэхтээх курдук. Хотя оҕолор буоллахпыт. Оннук. Ин үөрэхтээһини күүрдүөххэ наада буолуо эдэр ыччаппытын. Ол ол онно биһиги дьэки-дьэкити искусство, культура көмөлөһүөхтээх буолла. Кити үөрэтэн таһаарыахтаах. Александр Владимирович, махтанабын биһиги биэриибитигэр кэлбиккэр, айар үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабын, оннуттан элбэх иэйиини, саҥа элбэх үлэлэри баҕарабын. Бүгүн студиябытыгар Саха Республикатын искусствотын түөлээх диэйэтэлэ, скульптор, худуоһунньук, ювелир Александр Владимирович Манжурьев ыалдьыттаата. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.